Чӑваш Енре иккӗмӗш хут регионсем хушшинчи регбол турнирӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Председателӗн Леонид Черкесовӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Регбол – баскетболпа кӗрешӳ элеменчӗсене пӗрлештерекен вӑйӑ. Ҫак спорт тӗсӗ пирӗн ҫӗршывра аталанма пуҫлансанах Чӑваш Ен спортсменӗсем вӑйӑри вӑрттӑнлӑхпа паллашма пуҫланӑ. Ҫак турнирӑн тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑру йышӗнче регбол вӑййине анлӑлатасси. Ҫак турнир пирӗн республикӑра пӗрремӗш калапӑр ӗнтӗ, унпа ытти республикӑсем ирттермеҫҫӗ. Эпир хамӑр юнӑҫ мӗнсене ачасене хутӑштаратпӑр ҫак турнира. Пӗлтӗр ӗнтӗ пӗрремӗш хут пулчӗ, кӑҫал иккӗмӗш хут. Но пӗрремӗш хут кӑҫал хӗрачасем та хутшӑнчӗҫ. Вот питӗ вӑл кашни вӗсем вольный борьбапа заниматься тӑваҫҫӗ. А регбольпа заниматься туса вӗсем пӗрле ӗҫлеме, пӗрле туслашма, пӗр команда пулса ҫӗнтерме вӗренеҫҫӗ. Чӑнах та вот ҫак кирлӗ пирӗн ачасене. Эпир пӗрле пулсан питӗ ҫирӗп, вӑйлӑ Чуваши пулать, вӑйлӑ Раҫҫей Федерацийӗ пулать. Ҫак ҫамрӑк ачасен те Зина Надеевцев вӗсен ҫинче пуласлӑх. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ачасемпе Шупашкарти Олимп резервӗн училищинчи спортсменсен тупӑшӑвӗ уйрӑмах хӑватлӑ иртрӗ. Командӑсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса выляма пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Вячеслав Ильин.